Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salata abdin qallat hilatuhu, wa Rasulullahi wasilatuhu, wa anta laha ya ilahi, wa li kulli karbin azim, fa farrij anna ma nahnu fihi, bi sirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, sadhâjâna jamaah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân sè ghâdhuwân giliran marabu tor mahadir sasarengan jamaah jam'iyah Azkiya'an dâ' ka compo' è ka'dinto. Jhughânan sadhâjâ para kalowarga, sadhâjâna sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan para bhâlâ tangghâ. Sè èdhâpa'è sowara dzikir, jhughân sowara pètotor bhâghus. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sadhâjâna è malem mangkèn padâ kaèdhi manabi bisa apangghi polè. Dâri satengnga bulân sè tapongkor, kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ padâ aghi-pangghi polè nèng è dâlem acara rutinan dân kaulâ satengnga bulânan ka'dinto. Sè tantona marghâna pas bisa apangghi, salaèn dâri sempat dân kaulâ hadir, jhughân karna kasèhadhân. Sè abhâkta dân kaulâ manabi pas bisa dâpa' dâ' kanto. Kalabân macemma kasokanna Allah kaangghuy madâpa' dân kaulâ kalabân macem-macemma sabâb. Lèbât kabellasân sè jelas. Manabi dhân kaulâ sehat dâpa' dâ' kanto. Èngghi ta' pas sadhâjâna sehatta nèka èangghuy. Ghi' èdinai kasehatan panèka sareng Ghustè Allah. Manabi dhân kaulâ dâpa' lèbât perantara, insyaallah tadâ' sè ajhâlân. Tadâ' sè ngangghuy soko. Duwâ' dhâri compo'na bâng-sèbângnga bâli' èghibâ bi' kendara'anna. Saè kendaraan aropa èngghi sepeda motor, atabâ jhughân sarana-sarana sè laèn, sè umum èngghi sepeda motor. Dhâddhi sehat bi' Pangèran ghi' èdinai. Napa polè ontongnga manabi dhân kaulâ è malem sehat, è malem mangkèn sehat, ta' èghuna'aghi ghun ghibâ long-polong kadhâ' panèka. Ghi' bâdâ pana persiapan sehat kaangghuy dhâggi'. Dhâggi' è ka'imma, dhâggi' è roma ka malem Jum'at mangkèn. Ghi' bâdâna persiapan kaangghuy sehat sè dhâggi'. Dhâggi' sè insyaallah èadhebbhi sacem-macem jhâlân nyemma'an dhân kaulâ dâ' ka Allah. Panèka torè sè kodhuna kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng sokkorè nè'mat nèka, kalabân arebbhânna dhâri sehat sè ampon la èangghuy, tor èghuna'aghi dâ' ka sè saè panèka. Saèna bisa èkaollè abâ' dhibi'. Jhughân saèna bisa èsombhângaghi, èsambhungngaghi dâ' ka almarhum bi' almarhumah sè asmana bâdâ neng ètolès, sè asmana ètolès bâdâ è buku nèka. Kaulâ bân panjhennengngan jembhâr kalabân bisa nambâi amal bhâghus, jhughân sè ampon la ngadâ'ân adhinggallaghi dhâri kaodi'ân panèka, jhughân noro' jembhâr. Karna èsambhungngè dzikiran bân du'a-du'a kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ sadhâjâna padâ kèngèng sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat tor salam moghâ-moghâ tettep kaatora attas panotan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah azkiya'an sè bhâdhân kaulâ hormatè. Sabellunna dhâri duwâ' kètab èmaos, dhân kaulâ mangghi ibarah neng è dhâlem sala sèttongnga anggidhân kètab ulama. È dhâlem sèttong kètab sè mon nyamana kètab nèka èkoca' Tafsiru Mafatihil Ghaib. È dhâlem kètab panèka èdhâbuwâghi, "Al-mu'minu la yarghabu fi talabil ilmi hatta yara sitta khisalin min nafsihi." Al-mu'minu, dhinèng orèng mukmin, La yarghabu panèka ta' kèra bhâkal senneng pasèra orèng mukmin, ta' senneng fi talabil ilmi neng dâlem nyarè èlmo, hatta yara sampè' nèngalè, mangghi'i maksodda. Sitta khisalin, èngghi rèng mukmin dâ' ka ennem bânnya'-bânnya' tèngka, min nafsihi, dâri atèna orèng sè mukmin nèka. Dâri abâ'na orèng sè mukmin nèka. Kan nafsun, nafsun nèka cem-macem ma'nana. Bâdâ ma'na atè, bâdâ ma'na abâ', bâdâ ma'na zat. Coma addhuna mon èngka' ènto karna awwala ibtida'an dhâbu mukmin, kata-kata iman nèka kan bânnè lakona bhâdhân. Bhâdhân sè alako bagi orèng sè iman nèka coma ghun pembuktian. Manabi kaulâ bân panjhennengngan orèng sè iman narèma parènta, tantona ghâtè angalakonè sabârâna tèngka-tèngka nèka. Aghâtèyaghi abâ'na ngalakonè parènta-parènta nèka. Dhâddhi padâ hakèkatta iman nèka fil qalbi. Iman nèka neng dâlem atè. Dhâddhi mon lakar orèng mukmin ta' bhâkal nemmo senneng nyarè èlmo, mon ta' kèng mangghi'i neng dâlem atèna dâ' ka pètto' tèngka. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ ngako iman kabbhi nèka, ya torè sa'-rassa'aghi. Napa segghut ngombâr busen, napa segghut dâteng rassa lesso sè ngajhiyâ nèka. Nèka tergantung ca'an sè ennem parkara nèka. Dhâddhi mon bâdâ rassa ta' lebur, tolos jhât pas ta' nemmo ta' lebur, tolos pas jhât ta' nemmo senneng, ya berarti sè ennem parkara ta' pernah ètengalè neng dâlem atè kaulâ bân sampèyan. Sè ennem kasebbhut, pertama, ahaduha, ayyaqula innallaha amarani bi ada'il fara'idi wa ana la aqdiru ala ada'iha illa bil ilmi. Mon èpangghi kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem atè, ponapa sèttong kata sè ka'dimma kata kasebbhut, "Innallaha," saongghuna Allah, "amara," marènta Allah nèka ka sèngko', "bi ada'il fara'idi," kalabân nekkanè bânnya'-bânnya' fardhu-fardhuna, "wa ana la aqdiru," wa ana dhinèng sèngko' la aqdiru ta' kèra bhâkal mampu, ala ada'iha atas nekkanè fardhu-fardhu, illa bil ilmi, angèng kalabân sabâb èlmo. Dhâddhi mon kaulâ bân mangghi katan atè, dhu, engko' narèma parènta cè' bânnya' dâri Allah. Bâdâ bhâjâng, bâdâ powasa, bâdâ zakat, bâdâ omroh, bâdâ haji, bâdâ kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn. Nèka mon ta' akapangrasa bahwa sadhâjâna mampu kaulâ bân panjhennengngan ngalakonè karna èlmo, maka kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra bhâkal mangghi'i lebur kaulâ bân panjhennengngan nyarè èlmo. Sè malebur nyarè èlmo ghi' kabhutowanna kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi mon bâdâ sè èkabhuto, mon dâri sè èkabhuto panèka kodhu sabâb èlmo, mastè kaulâ bân panjhennengngan bâdâ semangat kaangghuy nyarè èlmo. Insyaallah pas jhughân tombu, medal, nyombher, Kasennengnganna kaulâ bân panjhennengngan nyarè èlmo. Kaulâ bân panjhennengngan asholat, kaulâ bân panjhennengngan apasa'a, kaulâ bân panjhennengngan ngalakowaghina parènta-parèntana Allah, baik sè wajib otabâna sè sunnah. Panèka sadhâjâna ta' kèra kellar mampu, ta' kèra mampu kaulâ bân panjhennengngan panèka ngalakonè wajib kasebbhut kalabân teppa' maksoddhâ, kalabân bhendher maksoddhâ, tanpa kalabân èlmo, maka kaulâ bân panjhennengngan pastè rajâna, bhutona abâ' dâ' ka èlmo nèka pas paddhâng. Jhâ' mon ta' èpangghi kalimat kadhâ' panèka neng dâlem atè kaulâ bân sampèyan, iyâ tadâ' semangat, tadâ' rasa lebur ngajhi. Jhâ' sakèng ètanya'aghi, "Bu, ma' noro' kompolan sampèyan?" Pojok rèng bâdâ pangajhiân. Anapa mon bâdâ pangajhiânna? Kaulâ polana èro-soro bi' Allah. Kan kodhu ngajhi kaulâ polana èro-soro bi' Allah. Èsoro napa? Èsoro ngalakonè fardhu-fardhuna Allah. Ah, terros napa kaètanna bân èlmo? Mon tadâ' èlmo kaulâ ta' kèra mampu ngalakonè kalabân bhendher. Nah. Ta' kèra mampu kaulâ bân panjhennengngan ngalakonè kalabân teppa'. Karna teppa'an napa sè èparènta Allah sè kodhu èlakonè dhân kaulâ panèka kaharusan kodhu kalabân èlmo. Nèka sè partama. Maksudnya tidak boleh tidak, maksudnya, ro. Tidak boleh tidak, kaulâ bân panjhennengngan kabulâna Allah sè ècipta sareng Ghustè Allah kaangghuy ngabdi dâ' ka Allah. Mangkana pangabdiyân panèka ta' bisa bhâkal èpangghi manabi hasèl ngabdhina teppa' mongghu Allah tanpa kalabân bâdâna èlmo. Mangkana èdhâbuwâghi, "Khalaqtuka litta'abbudi fala tal'ab." Dhâbuna Allah Ta'ala, "Engko' aghâbây bâ'na odi' rè kaangghuy nyembhâ ka Engko'." Engko' aghâbây bâ'na, Engko' nyèpta bâ'na kaangghuy ibâdâ ka Engko', kaangghuy to'at ka Engko'. Fala tal'ab, maka jhâ' in-maènan. Maksodda, jhâ' sampè' ngalakowaghi apa kabbhi sè dhâddhi pangabdi'ânna dhân kaulâ dâ' ka Ghustè Allah kalabân tanpa dhâsar pangaonèngan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ', jhâ', jhâ'. Karna mon ca'èpon dhâbu-dhâbuna rèng kona, Ma'. Engko' nemmo manissa ibâdâ dâ' ka Allah karna engko' alakowaghi parèntana Allah, karna engko' ngalakowaghi fardhu-fardhuna Allah. Bâdâ dhâbu sanèka. Sèngko' ngarassa'aghi senneng, ngarassa'aghi manis, alakowaghi ibâdâ dâ' ka Allah, karna sèngko' bisa ngalakonè solat sè lèma bâkto. Karna sèngko' bisa ngalakonè fardhu-fardhuna Allah. Dhâddhi, andi' artè, kaulâ bân panjhennengngan mon alakowaghi fardhu kalabân teppa', abhojhong teppa', ghenna sesuai èlmona, maka kateppa'na dhân kaulâ ngalakonè parènta dâlem ibâdâ nèka, tarètan, sè bisa ngèbâ andi' rassa senneng mon abâ' kodhu andi' èlmo. Karna coma kalabân èlmo la kaulâ bân panjhennengngan andi' kakowadhân kaangghuy nekkanè sadhâjâna parènta Allah kalabân bhendher. Alhamdulillah. Kèng ongghu-ongghu, yâ, na'. Mon ta' èbhârengngè kalabân buto rowa. Mangkana na'-kana' mangkèn nèka mon dhugâ nèka lesso, na'. Mon dhugâ lesso. Arapa? Ya, karena ta' merasakan butona abâ' ka èlmo. Ta' pernah èpangghi'i neng dâlem atè butona abâ' dâ' ka èlmo. Padahal kaulâ bân panjhennengngan sè narèma parèntana Allah, Saè mon parènta nèka wajib ataupun jhughân sunnah, kakellarna dân kaulâ ngatorraghi ibadana kalabân teppa' bân bhendher dâ' ka Allah, panèka pastè kodhu ngabhutoaghi èlmo. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu." Dâri ma' terrosanna? Hah? "A'maluhu mardudatun la tuqbalu." Dâ' masahuri ma' ta' nyèlènaghi aèng. Nyèlènaghi aèng, adâ' ta', jual, mara jual. Èlang sahuri ro. Bu. Padâna bân rèng namen bhelta. Namen bhelta, tapè ta' kèra bhâkal bâdâ rèng ajhuwâl buthok. Dâremma kèra-kèrana orèng sè namen bhelta, ro semangat apa enjâ'? Ta' kèra semangat, nah. Namen bhelta bân, wuh, buthok apa larat, tuh. Mon ta' èbuthok, iyâ ta' rajhi. Dhâddhi mon èpangghi'i bhâghussa bhâko, kalabân bâdâna pupuk, kalabân bâdâna aèng, ompamana. Ma' ta' namen bhâko, bân, Ka'? Huh, cè' tang-tana apa nèngkèn? Arapa, kèng? Dimma nemmo aèng? Adâ' ta' semangat, la. Karena kabhutowan kalabân apa sè ètamen ngabhutoaghi aèng. Padâ bân rèng ibadah sanèka. Dhâddhi abâ'na semangat. Makè sombherna aèng wa' bâdâ neng attas ghunong dissa' jhâu, bâ, mellè paralon ko sè èpèkol, Pak. Menjongkar. Mellè paralon ko sè abindellan mellè paralon. Abindellan. Karena apa? Karena bhâkal èpangghi'i bhâghussa, bhâko sè ètamen kalabân sombherna aèng. Karena tadâ' aèng sombherran sè semma', sombherna wa' bâdâ è dissa' è dâjâ, èdi'in kon sir-sir wa, umpamana. Bâ maghili dâri dissa' dâna, mellè paralonna bindellan. Arapa ma' pas semangat mellè paralon? Iyâ polana sè èkabhuto sombherna aèng. Sapanèka jhughân ibadah. Ibadah ta' bisa mampu èlakonè kalabân teppa'. Tor ta' kèra bhâkal jelas ibadahna dhân kaulâ dâ' ka Ghustè Allah manabi tanpa èlmo. Semangat tor kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy nyarè èlmo. Lebur tor senneng kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy nyarè èlmo. Arapa? Karena bisana dhâddhi teppa' pangabdhiyân dhân kaulâ dâ' ka Ghustè Allah karena bâdâna èlmo nèka. Dhâddhi padâ dâteng terros enna' rè, Pak Dirat. Duh, ya Allah, engko' mon ta' ngajhi, pas dhâddhi apa? Pas dâ' remma atang ibadah ropa. Pas bisa engko' mampu ngadhebbhin apa dhâri sè èparènta Allah. Mon mampu sèngko' ngatorraghi hasèl ibadah sèngko' dâ' ka Allah. Mon ternyata engko' alakona ta' temmo bhendher teppa'na karena tadâ' èlmo sè nonton dâ' ka ibadah rèya. Insyaallah semangat ngajhi. Insyaallah semangat nyarè èlmo. Jelas ca'èpon dhâbu, "Al-mu'minu la yarghabu fi talabil ilmi hatta yara sitta khisalin min nafsihi." Ma' ngobu sapè bân, Ka'. Jhâ' bâdâ rebbhâ sè èpakanaaghi. Semangat ghu-lagghu ghi' ta' sobbhu, ngala' grunju bân arè' mangkat entar nyarè'. Ara, enga' rowa la padâ. Boh, ma' cè' semangat ngarè', Ka'. Ma' ta' iyâ jhâ' apa semangat, apa èpakanaaghi ka sapè rè. Ma' masih semangat bân ngajhi, Ka'. Iyâ, pas apa engko' sè èlakowaghi mon pahala ko' tadâ' èlmona? Ta' pagghun sala'an ka Pangèran ko' ibadah. Dhâddhi kaangghuy abâ' sè andi' tanggung jawab mendidik ana', ana' kodhu ètamennè sanèka. Kodhu ètamennè ana' sopajâ andi' rassa bhutona, rassa leburra, rassa sennengnga, rassa hajhâddhâ dâ' ka èlmo karna abâ' ngadhebbhâna ibadah dâ' ka Allah. Ghâ-moghâ manfaat. Torè dâ' ka kitab, qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi bi ulumihi wa ulumikum fid daraini, amin, amin ya rabbal alamin. Mangkèn mala èlmo kala ka kabhutowanna abâ', kan? Kabhutowanna abâ' odi' sè kaangghuy ngabdi dâ' ka Allah. Mangkèn kala ka kabhutowanna abâ', mon abâ' kodhu senneng. Mon abâ' kodhu kennyang, mon abâ' kodhu ngènom. Na'-kana' bhâi was jhâ' sangowèn ka sakola'an, ma' abâ' berangkat, ta' mangkat jhâ' ka sakola'an. Arapa? Abâ'na tako' ta' ajhâjhân. Abâ'na tako' ta' ngènom, abâ'na tako' ngakan. Ghân nomer sanapa kèya tabânè? Nomer 79, 8. Adz-dzambu, iyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid darain. Amin, amin ya rabbal alamin. Arèya HP rè, HP nyuting apa HP live rè? Live ya? TikTok apa YouTube? Oh. Mon pangajiân maso' TikTok aperrang, Pak. Aperrang, ya, perrang. Perrang. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Adz-dzambu syu'mun." Adz-dzambu, dhinèng dhusa, syu'mun, panèka matadâ' bhâghus. Atabâna syu'mun matadâ' tambâna bhâghus. Dhâddhi, orèng sè biyasa ngalakonè dhusa, pojhur mon ta' sampè' maèlang nilai bhâghussa sè la èkalako. Mon ghun coma ta' nemmonè tambâna bhâghus. Yâ, mon ta' nemmonè tambâna bhâghus, pas terros ètompo'è dhusa. Bisa-bisa kala kaulâ bân panjhennengngan andi' tèmbhânganna bhâghus. Bilâ ètèmbhâng ghu'-lagghu' kalabân tèmbhânganna sè jhubâ'. Ma'nana syu'mun nèka diddul yumni. Tadâ'ân barokah. Tadâ'ân nasib bhâghus. Dhâddhi orèng dhusana matadâ' nasib bhâghus. Dhâddhi orèng sè bânnya' dhusana, iyâ sakonè' nasib bhâghus. Pojhur Allah mokka'è tobhât. Labângnga maksod. Pojhur Allah mokka'è labângnga ampunan. Pojhur Allah mokka'è labângnga tobhât. Sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan sè ngalakonè dhusa, kaulâ bân panjhennengngan ghi' bisa atobhât. Mangkana kasala'an Kasala'an kakalèrowan sè èpangghi attas ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Panèka sareng Ghustè Allah ghi' èbukka'è lèn-jhâlânna tor bâng-labâng apangapora dâ' ka Allah. Insyaallah sè atobhât bhâkal ètarèma tobhâddhâ. Insyaallah sè asapora jhughân bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bâdâ sala sèttong ulama ètanya'aghi, Bâdâ rèng mator ka sala sèttongnga kèyaè, "Kèyaè, orèng sè ollè-ollè musibah ka'dhissa', Kèyaè, bâ' termaso' ka'dhissa' anyama sèksa'an dâri Allah." Orèng sè ècapo'-macapo' musibah, bâ' termaso' musibah sè ètarèma, termaso' sèksa'an. Bâ' termaso' sèksa'an musibah sè ètarèma. Atabâna musibah ka'dhissa' termaso' dâri tebbhusan dâri dhusana. Atabâ musibah ka'dhissa' ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè kamusibâ'ân nèka. Èjâwâb sareng ulama, "Idza asabaka faghadibta fahuwa iqabun." Mon bâ'na èberri' musibah bi' Allah, bâ'na pas pegghel ka Allah, jârèya sèksa nyaman. Itu berarti, ommat Muhammad ghi' salamet dâri sèksa. Karena sajâ'-rajâ'na musibah sè tèbâdâ ka ommat Nabi Muhammad, bâdâ ommat Muhammad kena musibah pas pegghel ka Allah. Bâdâ can lambâ' carètana jemmor bhâko sè polana kaojhânan, wah, ngala' lendu' nyarè Allah, wah. Tapè carèta jiyâ. Adâ', adâ', adâ'. Wala wah bâdâ rèng capo' musibah, wah ngala' arè'. Dimma Allah mara? Mara dân. Adâ'. Ghânèka, dhâddhi berarti malarat sèksa dâpa' ka ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa idza sabarta," orèng sè ollè musibah sabbhâr, "fahuwa kaffaratun," la jârèya dhusana bisa èsapora bi' Allah. Orèng sè capo' musibah sabbhâr, tadâ' dhusana. Dhâddhi kaffarah, dhâddhi tebbhusan. Dhâr-mandhâr sabbhârâ. Amin ya rabbal alamin. Terutama yâ dhâr-mandhâr ta' capo' musibah, nah. Yâ. Mon ka ngonro', tao yâ mon ngon-rongon mè' maso' pegghel ghi' ka Pangèran mon ngon-rongon. Termasuk peggel ka Allah. Tao mon mangkèn musibana sebab dhâri bhângsana, sebab dhâri orèng laèn, apa? Kan musibah ini ta' nentu jhâ' pas langsung, Pak. Kadang musibah dâteng dhâri orèng. Sampèyan mangkèn capo' musibana, sampèyan mangkèn nongghâlân non tapi dhâri sapora tapi. Sampèyan mangkèn ompamana rèng lakè' capo' musibah binèna selingkuh. Sampèyan ngadhebbhi orèng sè nyelingkuhin, peggel napa sabbhâr? Peggel. Sèksa dhâri Allah jârèya berarti. Sèksa. Sèksa dhâri ka'emma. Ta' nentu jhâ' dhâri sampèyan. Bâli' dhâri sebbhâbbhâ sampèyan sè polana ngebbhin rèng binè', rèng binè' sala pèlè. Iyâ. Rèng binè' sala pèlè. Ghellâ' è pangajiân pagi, "Idza jahalatil mar'atu ulumad dini at'abat zauj." Mon mangkèn sampèyan andi' binè, binèna sampèyan ta' ngartè ka hokom aghâma, mastè mapaya ka lakèna. Apa sè mapaya? Ajâgâ bhâjângnga, kan kodhu teppa' mas'uliyah, tanggung jawab. Mon ta' teppa' bhâjângnga binèna, karna ta' èbâlâi bân lakèna, bâ lakèna sè nyeggu' lagghuwâ. Kan mapaya. Sapa-sapa pas ngabbhin Qur'an maraddhin. Ma' ta' sarè ghâllu, apa andi' aghâma panja', andi' ilmu aghâma panja'. At'abat. At'abatiz zauj. Mapaya ka lakè. Wa afsadatil aulad, arèya sè bahaya. Wa afsadatil aulad, orèng binè' sè ta' andi' pangaonèngan aghâma bisa marosak ana' potona. Sè lebbi bahaya polè, wa afsadatil ummah, bân marosak ka ommat. Napa bisa marosak ka ommat? Iyâ, endâ' èselingkuh, iyâ. Naudzubillah. Dhâddhi mon sè binè' selingkuh, sabbhâr. Jhâ' rèng bânnè salana sampèyan, dineng-neng sampèyan. Salana binèna sampèyan, sabbhâr. Mon ta' kellar sabbhâr, bâlin ta' polè. Bâlin saya, bâlin. Dhâddhi, mon sampèyan sabbhâr, fahuwa kaffaratun, dhusa-dhusana sampèyan sapora Allah. Mon tamba, wa idza radita, sampèyan narèma musibah ridha, bânnè ghun sabbhâr, pas ridha, alhamdulillah, jhâ' la bâgi'na abâ' dhâri Allah. Napa? Fahuwa irtiqa'un, jârèya kellas sè èpongghâ bi' Allah, dârâjhât sè èpatèngghi bi' Allah. Sapa ngoca' amin, Bapa'? Ta' andi' binè. Ta' andi' binè sè tadâ' sè anu. Dhâddhi sè andi' binè tè-ngatè. Tè-ngatè. Sampè' ulama nèka adu'a, "Allahumma rzuqna sabra war ridha indal ibtila." Ya Allah, moghâ-moghâ aparèng ajunan dâ' ka dân kaulâ as-sabra, dâ' ka kasabbhârân, amin. War ridha, bân karidhaan, amin. Indal ibtila, nalèkana narèma musibah. syu'mun. Adz-dzambu syu'mun. Syu'mun ka sapa, rèng? Èkanto èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Adz-dzambu syu'mun," dhâddhi tadâ' barokah. "Ala ghairi fa'ilihi." Mara iyâ. "Ala ghairi fa'ilihi," attas laènna sè alako iyâ sè dhusa. "In ayyarahu," oh, èngghi. "In ayyarahu," lamon nyacat iyâ sè ghairi fa'ilihi, hu dâ' ka iyâ sè dzambu dhusa nèka. "Ubtuliya bihi," maka ècoba sapa iyâ sè, sapa? Ghairi fa'ilihi, bihi kalabân sè dhusa. "Wa in ightabahu," bân lamon ngarasanè iyâ sè ghairi fa'ilihi, hu dâ' ka iyâ sè fa'iluhu, orèng sè alako dhusa, atsima maka dhusa iyâ sè ghairi fa'ilihi. "Wa in radhiya," bân lamon rida iyâ sè ghairi fa'ilihi, bihi kalabân dhusa, syarakahu maka ngancanè iyâ sè ghairi fa'ilihi, hu dâ' ka iyâ sè fa'ilihi. Dhâddhi, dhusa nèka bânnè ghun coma mon ka orèng sè alako dhâddhi dhusa. Dhusa mon èlakonè ka orèng sè alako, ollè ancaman sèksa. Mon ka sè laèn, panèka bisa dhâddhi napa? Cobaan. "In ayyarahu ubtuliya bihi." Mon nyacat iyâ sè orèng, nyalè iyâ sè orèng dâ' ka iyâ sè dhusa, ubtuliya maka berarti ècoba, èuji, bihi sapa èngghi iyâ sè ghairi fa'ilihi nèka. Ècoba fi nafsihi neng dâlem abâ'na. Wa in ightabahu, lamon ngarasanè orèng sè alako dhusa èrasanè, atsima maka dhusa. Wa in radhiya bihi, wa lamon aridai bihi kalabân dhusa, syarakahu berarti ngancaè. Coma mon bâdâ orèng alako dhusa, jhâ' neng-enneng. Tako' teppa' ka abâ' sè mon èkoca'aghi ngancaè. Mon neng-enneng. Dhâddhi lebbi baik bângo' nyalèya bhâi. Calè. Kèng jhâ' arasanan orèngnga. Calè bi' dhusana. Rawahu Ad-Dailami, riwayat kepada hadis Ad-Dailami, Sunan Dailami, an Anasin, dari sahabat Anas. Wallahu a'lam bissawab. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa ulumikum fid darain. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. فالتوب مفتاح لكل إطاعة، وأساس كل الخير أجمع أشملا. فالتوب, karna dhinèng tobat, miftahun, panèka pamokka', likulli itha'atin, kaanḍi' sabbhân-sabbhân ibadah. Wa asasu kullil khairi, bân dhâsar sakabbhiyânna kabhâghusân. Ajma'a, sambi kabbhi, asymala, tor sambi kabbhi. Bâli polè, bâli polè. Fattaubu, karna dhinèng tobat, miftahun, panèka pamokka', likulli itha'atin, kaandi' sabbhân-sabbhân ibadah, wa asasu kullil khairi, bân dhâsar sakabbhiyânna kabhâghusân, ajma'a, sambi kabbhi, asymala, tor sambi kabbhi. Miftahu kulli ibadah. Tobat nèka kuncina ibadah. Wa asasu kullil khair, bân tobat nèka dhâddhi dhâsarra sabâdâna bhâghus. Mon terro andi'â bhâghus, tobat. Karna sè nyambi ta' bhâghus, dhusa. Itu. Mon terro andi'â semangat ibadah, sennengnga ibadah, katarèmana ibadah, paraddhuna ibadah, tobat kuncina. Sè mon kalabân panjhennengngan cekka' kalabân dhusa sè ta' pernah ètobhâdhin, maka kaulâ bân sampèyan ta' kèra andi' kuncina ibadah. Mon la ta' èbukka' kunci ibadah nèka, kaulâ bân sampèyan bisa dhâddhi orèng sè ta' ibadah. Atau bisa jadi, bisa kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' nilai ibadah. Atau bisa jadi kaulâ bân panjhennengngan ta' bhâkal andi' narèma ghânjhârânna ibadah. Wa asasu kullil khair, bân dhâddhi dhâsarra sadhâjâna kabhâghusân. Ajma'a, asymala, padâ ma'nana nèka. Sambi kabbhi, sènggi sambi kabbhi. Ajma'a bisa abâli ka sabâdâna ibadah, asymala bisa dhâddhi abâli dâ' ka sabâdâna bhâghus. Sadhâjâna ibadah, sadhâjâna kabhâghusân, panèka sadhâjâna ngabhutoaghi tobat. Fa inibtulita bi, terros, fa inibtulita. Fa inibtulita bi ghaflatin aw suhbatin fi majlisin fatadarakunna muharwila. Darakanna. Fatadarakanna muharwila. Tadarakanna, ya. Fa inibtulita, maka lamon ècoba sampèyan, bi ghaflatin, kalabân loppa, aw suhbatin, otabâ kalabân parkanca'an, fi majlisin, è dhâlem kennengngan longghu, fatadarakanna, maka nyosola ongghu sampèyan, muharwila, sambi maghâncang. Mon sampèyan mangkèn ollè ujian loppa, kaloppa'anna pas ta' ngalakonè sesuatu sè mastè, aw suhbatin, otabâ sampèyan mangkèn ècoba, èuji kalabân sèttong pergaulan, pergaulan sè ta' bhâghus neng dhâlem sèttong kennengngan, fatadarakanna muharwila, maka nyosolana sampèyan dâ' ka sè apa èkaloppaè jârèya bân apa sè èakibati dhâri parkanca'an jârèya. Kalabân dhuliyân ngobrol nyaman bân kanca sampè' nèngghâllaghi bhâjâng. Ngobrol nyaman kaulâ bân kanca sampè' adina'aghi wiridan. Ngobrol kaulâ bân panjhennengngan bân kanca sampè' sè biyasa maca Qur'an, pas ta' maca Qur'an. Otabâna sampèyan mangkèn ollè kaloppa'an. Ta' tao dhâri sabâb loppa macem-macem. Pas sampèyan dhâddhi rèng loppa, loppa ta' abhâjâng, loppa ta' maca Qur'an, loppa ta' awirid, loppa ta' adzikir, loppa bân samacemma loppa. È sa'at mangkèn sampèyan bâ enga', dhuli sosolè, dhuli topowè, dhuli ghântè'è kalabân dhuliyân. Panèka termasuk bagian daripada sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ta' ngèndhingngaghi atas apa sè terjadi, atas abâ', atas kakalèrowan sè tèbâ. Ngabâ' mon katèbânan sèttong masalah sè ta' bhâghus, loppana nyambi ningghâllaghi ibadah, pergaulanna jhughân sampè' ningghâllaghi ibadah. È sa'at lepas dhâri panèka sadhâjâna dhuli ghântè'èn. Jhâ' ghi' torot. Wa minhal qana'atu, wallahu a'lam bissawab. Ghâ-moghâ manfaat, ghâ-moghâ barokah. Insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan bisa kompol, bisa polong polè lagghu' malem dalam rangka acara Triwulan. Dâpa' undanganna? Hah? Nggak bisa. Lagghu' malem Triwulan dhâri kompolan sè è dhâjâ lorong. Tempatèpon neng Langgar Tengah. Hah? Apa? Iyâ, ghi' mon ta' ka lao' rèya. Bâdâ onjhângnga. Telpon Pak Ik, wah. Jâl. Pak Ik telpon. Pak Ik, tanya'aghi, dimma ondhâng. Undangan ta' dâpa' ka sakèyan. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.